lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Pasensya kayo no medyo nabayag nga awan upload tayo. Medyo ada nga minbasit pakakumikuman ti pagayam yo. Ngam oray no kasta, ar-aramidan mi matamin akabaalan mi tapno maka-upload kami kadagiti drama, iti kasta kat makaitad kami iti adal kan linglingay kada kayo amin. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway, sagutan ta kayo manen kadagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Intay nga raw dandanggan ti agsasarono a drama. Ti pakasaritaan nga intay drama ita, ket nagapu kanipagayam tayo a Benson, manipod kawayan Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingad na kumalatan itinagan a Benson, tubuak ti kawayan Isabela. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay to'y padas ko, ajak tupulos malipatan. Daytoy ket tinagbalin atrato ti amak kanyak manipod pimanaw ti inak. Siyak ti inauna kada kami adwa nga agkabsat. Ngem tinasakit adda paborito ti amami. Jakmat ket di mapabasol ti amak ngamin adayo a nasirsirib ti kabsat ko. Kanayon a makaawat kadagiti awards iti pagadalan. Idinto ta siya ket awan apulos. Agngangabit pay kit di idi dagiti grades ko. Ngem kit di adamat dagiti banag wenno pasamak a malagip ko a nagbalinmet daytoy a nasayaat nga ama kanyak. Isu na laeng tanamin pinsan ti panagbaliw na idi pimmanaw ti inami. Nagsina dagiti dadakkel mi gaputa simurot kano ti inami iti sabali a lalaki. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Tatang, adoy ti grades ko iti second grading oh. Man? Kita man China? Wow! Very good anak ko. Nagngangato lagi ti grades mo ah. Oh, sika nga Mat Benson. Ayan ti card mo. Adoy tatang. Ni. Anya matanda giti a grade mo? Puro matuwasay. Ay unay kan. Sika ti inauna. Ngem kastoy ti gradom. Imbag pay day ti adim ta nagngangato ti grades na. Sika nga inauna. Ay apo. Anya nga dagitoy. Basura. Tatang. Anwak nga dagitoy ha. Oh, atoy. Ibilang mo kit din day ta card. Isu pay a basura. Ha, tatang. Hoy, di kag sangit-sangit nay. Tunukon ungtan ka manan. Agadal ka kit di anay bag. Mawatam. Tatang. Ay ta, kalpas ko nga inugasan lagi tinanganan mi. Ikabil ko iti kabinet. Hala, awanan. Sorry, Manong. Kitaan mo, nabuong ti baso. Sikang tumat. Jakmat inggagara, Manong. Agpaubang ako makan ka. Ano ti mapaspasamang dito eh? Ano tinanggi ko na buong?
Kuha, tatang. Tatang, saan asyak? Talaga ka di nga awan na sayat nga aramid mo, sika, Benson? Panaginaw lang, ngam di mo pa'y maramid iti na sayat. Tatang. Tatang. Anya pa lang teraramidan. Asino ti uray mamang dalos ka na kita? Siyak! Ha? Di ka agtunga nga dita. Nay, dalosam day ta na inbag. Siguraduam nga awan ti nabati ariduma. Amangan numatudok ti sa kati adim. Nawaram. Tatang. Sige, dalusakon. Alasina, umay kan. Bayam dita ni manong mo. Talinisan na ti binuong na abaso. Benson, baro. Auntie. Apay nagsangsangit ka. Papayakas dyan ni tatang kanyat. Ha? Kanayon nagngawngtan. Ha? Ay, kwa. Amangan no adala ang parikot ti ama mo. Iso akas dyan. Pasensya amlat na kuman. Ha? Ibagayo man tipod na, auntie. Ha? Ni, anya nga'y kumaakinapod mo ti ibagakan ka, baro. San naksamot nga anak ni tatang? Sa malin samot di amak. Ah, isus, tila malablabid mo mat mo ubing. Saan apod mo dayta? Anak na ka ni Manong Arturo Benson. Apay nga ron na di kay kayat. Apay nga anisin na ti kay kayat na. Apay nga kanayon nagngawngtan. Saan aga po ta kanayon nakangaungtan ni tatang mo? Kat saan na kan nga anak? Di ka kumaagi mula iti sakit tinakaw. Lukas di nga ungungtan na kawan. Kas di lang siguro ti pamuspusan na amang disiplina kada kayo nga anak na. Nang runakan ka, tasikat inauna. Ha? Kasta nga tante. Wan, masigurado nga ipatpatig na ka ni tatang mo, Benson Barok. No apay mat ngamin akas di titratong kini Benson Manong. Awan mat mading aramidan di ubing. Nakasingsing patupay. Malaksid iti dayta, nagagatpay nga ubing. Imay kakadi dito balay tapno may naksermonan si Camilla. Manong Arturo, ibagbagak laang tipod no. Anak mo da Benson kansina. Anak yukin ni Manang Alicia. Rumbeng na laang nga rod kuma, nga agpada ti panang tratom kadagiti agkapsat. Saan kat amas kay kayat mo, Jamaysa? Dinak man isuro Amelia ta amok teraramidag. Ang Manong, Nuawanan tinad duma masapol mo kun ibagam. Agawid kan. Manong, Amo madyak kayat nga damang bibiyang kanyak. Nang runa no may papan kadagiti anak ko. Amok teraramidag kunak manen. at ang trabaho. Naawat kas may sa manager iti bangko. Kamaudyanan na, makatulong ak matlaang kadagiti masapsang pulyod ito'y balay. Kasta ya. Ay kit nasaya at karod balasan ka. Siga ngay mo't binsaon. Kano ka mata makabirok iti trabaho? Kuatatang. Imbag pa ito'y adim. Adayo na disdiskarte nga mitisi ka. Siga pa'y kidya lalaki, ti pulo sa di mo amo ti agdiskarte. No sino mo ti malalama? Ano ni tatang, kanayon yung matiman adilawan ni Manong. Makabirok tulat tamot Ay, nagado mga minti mabalin di nga ala na kurso. Gamday ta pala agriculture ti nala na. Anya nga iti trabaho apakaibatugam iti dayta a kurso Benson. Agtalon, imbes ang mga opisina ka kumaitan. Awa na, kanaba pala ang bita kurso ting graduate mo. Relax ka kadilaan, tatang. Tapusong. Oh. Ang mga noanya pwede mapasama ka na kayo. Kendi ko matagibasitan tinalpas ko a kurso, tatang. Tanya tigat mo, idayaw ka. Ibagak nga ay na, agyaman anak ko, kasjay. Agyaman ta nakagraduate ka, kasjay. Kaya nag-graduate ka iti kurso mga agriculture.
Ano usam ti agtalon manan? Kasta ka di ti kayat mo amang gagan? Tatang? Huston manong, di kan sumumbat. Ala, mangantayukit din. Lagi pa nyo, asaan anasaya at agsubang iti sangwanan ti panganan. Aha, makapawag ganas ang mga nukas to'y laang. Nakaad-adayo manon ti nakaiturungan ti imatang mo, Benson Baro. Auntie? Apay ka di manan. Jaklat na matukod na panunutan. No, apay ngaging gaita. Katkas delat ta titrato ni tatang kanyak. Jak pa'y marik na ti panang sakit na kanyak. Imbis ngayon courage nak. Saan met? Kasla pa ibabanak kit di. Benson Baro. Ni Sina lati ka na yun na makit kita. Ni Sina, iso tinalaing. Iso lati na sirib iti amin na banag. Ni Sina lang ti anak na. Kanayon na ka mapagkumparahan. Noon niya dagiti achievements ni Sina. Ti kayat na. Kas mat kanyak. Apay, narigat ka di nga awatan na sa bali ni Sina. Kat sa bali akmat. Agsabali kami kadag iti hilig. Agsabali kami iti kayat wano kabailan nga ramidan. Kas na ko nakidinken ka, Baro. Di ka kumaagi mula iti sakitin akam iti amayo. Day talaang siguro ti pamuspusan na. Tapno agbalin kanto anabaligi iti biyag. Gapot amang opisina ni Sina. Kayat na amang opisina akmat. Di na kayat ti kursok ng agriculture. Gapot pa nagtalon lang kanumet ti pakaibatungan day ta kurso. Ibaba na laon ti panagtalon. Kasla saan mat nga iso ti trabaho na. Anya, ay sus, ala, di ka madanakan. Kasaritak tumanan ni Manong Arturo. Ala, di kan aglidayon. Panunutom latan apan ang disiplina na laeng kan katikas jay ngar aramiten na. Mamati ak nga agbaliw tumit laeng ti amayo, Baro. Mapasamak to pa nga taday ta, auntie. Wen, basta itultuloy mo ti agsingsingpat, Baro. Oray kas di akanayon nakangaungtan. Pakita am latta iti nasayaan. Respeto am latta. Ngamin, iso ti amam. Tatang, ni Kenneth. Boyfriend ko. Kenneth. Iso ni tatang ko. Hello! Maragsa ka na ka makamamoy ti amati girlfriend ka? Nakatatar kayo gamit ti personal. Agyaman na Kenneth Barok. Uray si kabait. Nakatatar ka. Talaga nalay ngagpili ti anak ko Siyempre mo ta. Adung ano tagiti manging bagbagang agbagay kami ti anak mo. Ngamin, napintas. Ganun gwapo akmat. Aywan, imay kami. Umay bagang agkalaysa kami kanisina. Agkalaysa kayon ko na. Wan tatang. Sorry no kala at day ka desisyon mi. Ngam ay ayatan mi titunggal maysa. Diyak kayat ama po kaw ni Kenneth itibiyag ko. Iso ana pagnumuan min ti panagkalaysa mi. Anya, ngam anak kaw. Awan mat siguro ti parikot. Balasang ti anak mo, Baro akmat. Iso nga uwan nugot kayon. Di kagdanag, tasya kung ti makamoy ti amin. Saan kayo maggastos? Hello, Benson. Imbaglaangan tayo mawag ka. Awagan ka kumamad laang kat. Kasta ka di, auntie. Kagap-gapok lang hindi trabaho. Kinapod nun Adak ngamin ita dito'y balayo. Agam kaslawan mo tao. Nakasara ngamin ti gate yo. Iso nga inawagan ka. Ay nabarok, naatake ti amayo. Iso nga intaray mi at agos dito ospital. Anya? Kumusta ni tatang, auntie? Kaasi ti apo, medyo okay matan. Iso na laang tadi na pa'y maikuti ti kanigid nga imakan sa na. Masapol nga therapy ti amayo. Tinasayaan, agdiretsukan dito'y Barok. Sige, auntie. Umaya ka dagos dita. Sige, Barok. Urayan da kan dito'y.
Ijay kayon balay da Kenneth nga agnaid ko nam Gina. Wan manong, masikugak naminan. Kat kinunati inana, ana sa isaya at no ijay kami nga agnaan. Itikas na, mabantayan na ti panagsikug ko. Agam Gina, amumot ang masakit ni tatang. Asino nga iti mga iwan kan kuana? Asino nga iti kadwana dito'y balay? Amumot nga da trabaho. Oh, di si kan ti mga iwan kan ko na manong. Anya? Agikat kan iti trabaho. Di kagda nagtasustentuan kayo mat. Ibagakin ni Kenneth, tamangtid kami iti pang allowance yung. Ha? Jaklakit di kaya't ti agaywan iti may sa abaldado. Iso asikan ti mga iwan kini tatang, Manong Benson. Anya? Talaga ka day, panawan na kahon. Sina anak ko. Pasensya kayong tatang. Iji kamin balay ning agnad. Iti kasta, mabantayan ti inak ti panagsikog ni Sina. Pudnuti ko na ni Kenneth, tatang. Sina. Pasensya kayon. Ngamjak ka ba ilan ti mga iwan kada kayo? Isuan ni Manong Benson latan ti mang kadwa kada kayo dito balay. Di kay agdanag. Ikan kayo mat iti kwartayo. Ikan kayo iti binulan nga allowance yo. Kat da kami ti makaamo iti panagpa-therapy yo. Manak, saan mo tabas na pula pumanaw kayo? Mga siya, tagtalinod kayo dito'y balay. Nagano ti drama yo? Umikan sina, mapantan. Ano pa tinas ka nga ramida? Diyak kaya ti mataktak. Hindi ka naman. Diyak ka sa pulan ni Cortayo. Silang mo't presensya ayo ti masapo ko. Na kayo tiragsak ko, anak ko. Di kaya't ko, kitagdidin na tayo sa kapamilya. Pinarawan na tayo lang arusan si Inayo. Ita, panawan na kami merke ni Manong Wabinson. Tatang, saan mo't amabalin nga agdeden na tayo aging gatong palbiyag? Adan pamilya. Iso ang masapol alumasin kaming kini Kenneth. Gusto natin ko nakmet. Ala, umikan sina. Sige tatang, mapan kami. Saan? Di na ko mapanawan. Mga simsinahan ako. Tatang. Adak lang dito'y tatang. Ikarik adi kay tupulos panawan. Winsaon. Tatang. Wakawanin na. Winsaon anak ko. Pagawanin ako. Wabaro ko. Tatang. Pagawanin na kita kinalpin ko nga ama. Gustong tatang. Hindi kayo nagsangit. Ang mga nonya pati mapasama kada kayo. Ala, agkalma kayo lang. Pangasyo. Anya nga iti makunam ita Manong Arturo. No asino ti inululpitam ini. Iso ti mga aywan itakan ka. Ngamin, pinanawan na kamot ti inay aywanan. Insaksakit, indaydayaw kan impatpatag mo nga anak. Awilya, ading ko. Mababay ng arudan ko ni Benson. Mabain ka, gapo iti saan apata sa apanang tratom kadakwada. Kasta ka di Manong. Nga oray kanayon mo nga ungtan kan ikumpara ken ni Sheena. Kat awan pulos nangag mo asa umanipod kan kwana. Sinapuno na. Kaslan ni Alicia nga minti makitkitak. No makitak ni Benson. Gapo ka di tagkakaingas daw unay iti asawam. Wan, sana may libak na ita, ading ko. Ay sus Manong, anya a klase ti panunot dayta. Ginuram ti bukod mo nga anak. Gapula ang takarup-rupa na ti inana. Amo kabindot. Ngamis lang siya mukha pamuspusan.
Tapno malipatag ni Alicia. Tapno maibalas ko ti panangluho na kanyak. Ngam sa balim at tinapasaktam. Kan saan lang adayta. Da kayo matlaang nga agamatag sagsagrap iti dayta nga inaramid mo. Da kayo matlaang nga agama ti marigrigatan. Nang runa unay ti Benson. Manong awan basol ni Benson iti inaramid ni Manang Alicia. Dayta kumati imulam iti panunod mo. Well, baso ko ti amin. Nakasang kama. Gamutan nagpapasak si anak ko nga wanwat basol na. Pagbababayak itandang iti nararamid ko. Diyan mo, no mapakawanak pa ni Benson. Gapo ka nagitisahan anasayat. Nararamid ko kankuana. Nasimpot ni Benson, Manong. Kat amok ang mapakawan na ka. Panagkunak saan pa'y mo't analadaw ti amin. Agpa'y pagkakiti. Agpapigsa ka. Iti kasta, maadaan kayo pa'y iti gundaway. Tapno makapagbanding nga agama. Kat masulnitam dagiti nagkurangam kankwana, Manong Arturo. Kalpasan ti makabulan a panagterapi ni tatang, nagimbag matlaang daytoy. Sinmaranta ket manipod idi mayatan ti trato na kanyak. Nagbalin kami anasinged. Masansan ti panagbanding mi. Pasaray agawid met ti balay ti kabsat ko kadwana ti pamilyana. Iti agdama ket adamatan pamilyak ket naparaburan kami met iti dua nga anak. Banag a pakaragsakan unay ni tatang. Ngamin saan mi a pinanawan. Ket ditoy kamin balay a nagnaed kadagiti apo ko na. Makita kan mariknak tinalaos a panangipateg na kadagiti anak ko. Inkarik iti bagik ajak tupulos aramidan. Wenno iparik na tinagbalin at rato kanyak ti mismo nga amak kadagiti agbalin nga anak ko. Jakmat kit di nangimula iti sakit tinakam. Ngam numaminsan malagip kulat tamet dagiti inararamid na kanyak. Ngam uray no kasta, ipatpatag ko unay ti amak. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Benson. Ken ka pagayam, Benson. Pagyamanak unay tiing ka panangibingla iti kapadasam. Agbalin ko mga adal kadagiti amaken ina, wenno kadagiti naganak daytoy apakasaritaan ni pagayam tayo a Benson. Ditay ko maagbalin a favoritism. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak kadagiti sumarsarunupay nga aldaw. Patas kumalaang ti agbalin at rato tayo kadagiti anak ken apo ko tayo. May palagip matlaang daytoy kadagiti aunties ken uncles tayo kenda tayo amin. Alakastan pagayam Benson, ket kablaawan ka, ngamin uray kasjay tinapasamak, nagbalin matlaang anaornos tinagbaetan nyo nga agama. Ket ita, naragsak kayon asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Benson, ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intaikan biyagita ket impatulod ti pagayam akayat na ti agpailinga ti tinagan a Cheryl. Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Umuna ti amin kayat kumanpay nga idanon tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal iti drama ditoy a programa. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdum ngeg. Iti edad ko a 40 ket single akpay laeng. Noan niya ti makagapo ket iso ti innak isalaysay iti daytoy apakasaritaak. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Payakas ta tilagam ka anakan.
Nakadkadlaw nga daparikot maw. Ha? Hindi pa ngamin napanalawa sa nadlaw ko dayta. Uncle, Ibagapnuan niya dayta. Tapno matulungan da ka. pampanunutak ngamin ni Dino, Uncle. Kaya't nangaminan ti makiwin naswas kanya. Anya! Awan mo ti parikot mi. Ngam kala at latan akayat nang agbreak kami. Mariribukan ako na, Uncle. Ay, amangan mo, tuwan na sa bali a babae, tibiyag na, iswakas ta. Dayta ti pagdandanaga kita, Uncle. Sapil ako matasaan apod no ti atap ko. Apay an aramid mo kanyak ti kastoy Dino. Isumit lagayam anagla ka para kan ka ti panangibagam nga gwin naswastan. Pakawanan ako, ma. Mariribu ka na klaeng. Iso na ibagat dayjay. Ang sikat ay ayatek. Ikan na kumay ti maudi akong daway. Tapno ipakita ka ni pariknakan ka apag babawiyak tinaramid ko. Saan? Kasanon kisikog ni Presi. Sana parikot dayjay. Gaputa jag balin lang nga anak mi ti obligasyon ko. Sana ka naman ni Presi. Sikat ay ayatek, Cheryl. Saan? Saan napod no dayta? Gaputan no napod no ti panagayat mo. Saan mo kumamarami ti kastoy kanya? Ay ayatan ka una, Dino. Amom dayta. Ngam nakasagana ak amang tad iti waya-waya para kada kayo kini Presi. Nang ro na iti agbalinto nga anak yo. Saan kumamata kasta? Nagsakit a panunutan. Kan nagrigat nga klunan. Ngam amok amalpas tumat la daytoy. Aglinipat tandino. Daytoy yan ti maudi a panagsarita ta. Una yan ti boyfriend mo, insan. Wan nga rag insan. Kasjay ti lalaki asaan ang makontento iti kaayan ayat na. Iso husto lang ang nag-break kayo, insan. Husto ka insan. Nagrigat nga aklunan. Ngam amok ang makamove on ak tumat lang. Ay, wala insan. Pagyaman ak unay. Gaputada kayo akakasinsin ko amang liwliwakan niya. Awan anyaman na, insan. Awan sa baling agtitinulong, no saan ada tayo matlaang. Anya te ko nam ka anakan. Nag-abroad ka. Wan ko maangkal. Ay, Nagsaritaan mi ngamin kini Insantina. Nakunana kanyak nga isukan no ti makaamu iti amin. natalgid mati trabaho dito yung lugar tayo. Apay lahat nga masapol nga gabrod ka, ha? Kaya't ko ngamin ti makalipat, angkal. Barang iti kaadak ijay. Malipatak to ni Dino. Ha? Di kay madanagan, angkal. 2 taon laang. Kalpasan na, saan ako nga agsublipay. Madakan ka dayta ka anakan. No laki di mo makabalam, ay suportaran da ka. Kasla ka ano lang ang idada kay di Pilipinas ngagtrabaho. Ngam ita adakan dito'y Dubai, insan. Wan nga rod, insan. Manupay lang ang abulan ko dito eh. Ngam kailiw ko matanda, angkal. Kasama to ni Insan Megan. Nang runay ti anak na. Ay na, talaga kasta insan. May ruwam kang tumadlaang. Sa bagay matkat di Ay, huwag kayam. Kasla, saan mo nga awagan ida? Manumatan nga aldaw ajak nakasarita ida. Iso nga awagak ida inton madamdama. Apag iso, day off ko ita. Ure agmalmalom kami nga agvid-video call. Ay, wala. Gunawaya mo, tikawan ti trabaho ta ida, insan. Hello, Insan. Kumusta kayo? Ni Uncle ngay, kumusta mo at? Ayos lang, insan. Sika, kumusta ka matan? Nasayat nga rod no kasta. Okay akla ang mat-insan. Day off mi ita nga aldaw kin ni Insantina. Iso anak kaawag akan ka.
Kasta ka di? Ay, un gaya minsan. At ako maibagakkin ka. Anya day ta insan. Ibagam laang, di ka kadi agbabain. Ay, kwa, insan. Panagbabayad ngamin manan iti tuition fee dagiti ubing. Naira na ngamin nga awan kwartak ita. Amangan numabalinak nga pautangan. Kan may sa, naibus ngamin manan ti agas ni tatang. Kasta ka di insan. O sige, di kay madanagan. Inton bigat matlaang. Mangipaw itak iti pagtuition ni Carl. Kan paggatang yo iti agas ni Uncle. Ay na, agyaman ak una, insan. Pakibagam kin ni Uncle. Di naliwayan ti uminom iti agas na, ha? Wan, insan. Ibagak day takin kwa na. Agan anad ka kumakanayon di tawan. Bye. Sana dakas ti tumulong insan. Nang runa kat agkakabagyan tayo kat nga ruad. Nga mangibati kamit iti para iti baging. Ha? Uy, sana nalakat ti agtrabaho dito'y abroad. Iso apanunutom ko mama ti bagim, insan. Maasyanak ngamin kadakwada, insan. Awan mo ti sabali at tumulong kadakwada. Nang ronakin ni Megan, gaputa single parent kat nga rod. Sakit awan pa'y suporta di ama ti anak na. Well, ngam di mo ko maitid amin. Saan mo nga obligasyon di anak ni Megan? Bayam nga agtrabaho da di akasinsinta. Ha? Ay naawan lat mo kung abayadan na tiut-utangan nakin ka. Sa bagay, adamat kit di kabailan ni Norman iti biyag. Anyat kayat mo asawan? At tikunag, uray awang kwartam, no ni Norman ti maasawan to, awan pagdanagam, gaputa baknang. Awan gayam, kumusta kayon? Inaklon mo? Saan pa'y insan? Nabiit pa'y matanagarong kanya. Amok pa'y ati husto a kinatao na. Agyaman ang unay ti panangaklon mo kanyak, Cheryl. Ay ayatan ka unay-unay. Kasta akmat Norman. Ay ayaten ka unay-unay. Sapay lang kumata saan tong agbaliw ti panagayat mo kanya. Santo Apolos, napudno ti panagayat ko kan ka. Ikarik asaan to ang mapasamak na ita. Agyamanak no kasta. Kinapudno na. Itapay lang nga data dito'y Dubai. Plan-plan huwag ko ti panagkalay sa ta. Inton agawid ta iti Pilipinas. Ha? Kaya't kung agkalay sa ta, apama na makaawid ta. Kaya't kung ipanagnagkan ka, tinapudno ang panagayat ko. Nanay bag, tasimangpet kayaon, balasang kaw, barawk. Unang kan. Ayun dayan, iso ni Norman. Kayan ayat ko. Norman, iso ni uncle ko. Iso titimmakder nga amak. Manipod pimusay day gitatang ko. Naimbang nga orasyon, Uncle. Ay, kastamad kang kabarawk. Ay na, maragsakan ako unay para ka na kayo adwa. Agyaman kami unay, Uncle. Ayun gayam, uncle. Ni Insan Megan ngay. Aping awan. Ay, napan di pagadalan. Napan na sinukon dyan, anak na. Intun madamdama, adaday jayain. Ay, sigurado ang maragsakan day jay ang makakita ka na kayaw. Wen uncle, amok akailiw nakday jay. Ay na, jakla pagarupan ang nagtaergayam ni Norman iti personal, insan. Sika talaga. Saan matunay, insan? Sakto lang ti kinataer na. Madimat ano di nataer unay. Ang mga no agawan da pa'y kanya. Saan mo't, insan? Madlaw kumot ngay ayatan na ka. Iso nga mok anapudnuken ka. Kinapudno na, panggap mi ti agkalay sa iti kabiitan a panawan. Ha? Kasta ka di? Wan insan. Iso at talaga ti plano mi, idi adda kami pa'y laang ijay Dubai. Ay kat nasaya at ano kasta, insan? Maragsakan ak unay iti dayta ngayon panamag mo. Ay na, friend! Nasaya at nagsabat tamat laang. Ha?
Idi pa'y namin san alawas apad padaanan ka alumabas iji balay mi. Ngam saan ka naranranaan. Apay, adda ka di iyawis mo kanya? Si kakit dimot. Anya nga ti iyawis kumatkin ka. Adala ibaga? Anya daytang, ibaga mo na. Di mo kunaan nga awan ti ammom iti agwarwaras adamag dito'y ayan tayo. Anya ka din daytang nga ibagbagam. Apay, saan mo ka di nga ammo? Nga adon ti nakakita kini Norman a boyfriend mo akadwana ni Megan akasinsin mo iji ili. Anya? Idi na minsan nga aldaw, napalabas ni Lloyd ida iji ili. Nagangkas da iti motor. Hapo, nagmayat mo't ti kapat ni Megan iti fiancé. Anya? Ay nasaan apod no dayta, friend? Jack lapat yan ang maaramid ni Norman kanyak dayta nga ibagbagam. Apay nga awan ni Norman iti abay ko. Sa dino tinapanan na. Rumarak man. Amangan no adaday Jerwara. Norman? Megan? Cheryl? Anya ti kayat asawan day to eh. Mabit lang. Agpalawagak. Anyat ipalawag mo. Asaan nyo ngayong gagara? Kasta ka di? Si kamot a babae. Awan serbim akasinsin. Aray ko! Awanan ay dibain. Awanan bain ko nam kanyak? Pasensya ka ninsan. Ngam saanen asikatay ayatan ni Norman. Nudikat siya. Anya? Agsao ka, Norman. Ibagam ti pudnukin kwa na. Cheryl, pakawanan nak. Saan kan nga ayatan? Napukawan ti panagayat ko kan ka. Manipod na kasiningad ko ni Megan. Anya? O anya, mamatikan? Awanan maaramidam, Cheryl. Siya kuntay ayatan na. Katap no amom, 2 abulanan manipod inaklon ko ti panagayat na kanyak. Kat masikog akon, ni Norman ti ama. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Megan. Pasensya ka. Ngam, agayan ayat kamin ka ni Norman. Isa, saan asikat ikasar na, nudikat siya. Anya? Di mo man la pinanunot ni amin na sakripisyo kan ti anak mo. Ah, kasta. Isingir mo itan, dagiti intultulong mo kada kami. Juan, ibaga ka talaga ti kastoy. Gaputa kastamit ang ginaramid mo. Awan utang mo na imbaga na kam. Ay na, ti kasayaatan nga aramidam. Aklunam latan, asaan ada kayo ka ni Norman tinaikari iti tunggal maysa. Anya? Ken maysa, awan asiguro ti gasat mo kan ayat. Gaputa insukat na kaidi ni Dino. Sa ita, ni Norman mat. Jak mat pakabasulan no nagayat kanyak. Talagang awanan kay tibain. Aray ko! Ti kunang kitdi. Sika tinagpakita iti motibo. Amok nga idi pay laang. Kat ag gusto ka kankwa na. Iso nga inaramid mo ti amin. Tapno agbaligi ka. Anya kumaita. Ala, ipapas mo ti pungtot mo kan guram kanyak. Ure aglin ni patan nga agkasinsin no dayta ti kayat mo. Anya? Jack, amaw no anya ti bagakan ka kaanakan. Awan baso niyo angka. Jak lang maaklon ang maaramid ti mismo akasinsin ko ti kastoy kanya. Unayan ti kastoy. Ngam di kay madanagan angka. Siya klaang inti umadayo. Agsubli aki di abroad. Day talang ti amok awagas tapno mailiw-liwag ko tirik na. Uray niya pa'y taramidan. Amo kasanin ang may subli ti sigod na panagayat ni Norman kanya. Kaanakan. Sapay lang ko matadumtang to ti gundaway ang maaklon ko ti amin na napasamak. Nagsakit ang panunutan. Ngam mo kamalpas tumat lang dito eh. Sapay lang ko matag na na yung tinagsakit ipanagdan na damegan kan Norman. Nagsakit unay para kanyak tinapasamak Miss F. Nang runa ket ti mismo pay akasinsin ko tinang dadael iti ayan ayat mi ken ni Norman. Awan nga rod na aramidak
Iso nga inaklon ko laangan asaan nga iso ti lalaki a para kanyak. Aging galaangan dito'y Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti man nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Cheryl. Ken ka pagayam, Cheryl. Nasakit man ngam naskan nga aklunan tayo. Ngamin at dadagiti tao winubanag adumteng iti biag tayo asaan nga agtalinaad. No diket mangipaay adal nga iso ti mangpatibker iti kinatao tayo. Patsek a makasarak kan tumatlaang iti lalaki a mangipatagken ka iti napudno. Alakastan pagayam, Cheryl, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intay kan biag ita ket nagapu ken ipagayam tayo a Jenny. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kayo manpay amang bukbukal kadagiti drama iti daytoy a programa. Pagyamanan mi unay, gaputa adda dagiti drama yo nga umay manglingligay kada kami iti inaldaw-aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg, may sa anagasat nga aldaw kada kayo amin. Ilinged na kumalatan itinagan a Jenny, tubuak ti La Union, ngem na ikamangak iti Nueva Vizcaya. Agpapaayak idi kas may sa a nurse iti may sa nga ospital iti Saudi. Agingga nga adda nangala kanyak kas private nurse. Dito'y kami anagam-am mo ka ni Arnel. Isumot ti family doctor dagiti amo mi. Nagsiningad kami nga rod ka ni Arnel, agingga nga inaramnak ket nagayan ayat kami. Ngem gapo ta maiparit ije Saudi ti relasyon mi nang runa no agsikugak, naganannad kami. Inuray mi nga rod analpas ti kontrata mi sa kami nagawid dito'y Pilipinas. Ket nagkalaysa kami kani Arnel. Kalpasan ti maysa atawan a panagdan nami nagsikugak. Innam abulan idin ti sikug ko idi nagsublimanan ni Arnel ijay Saudi. Dito'y kungarudan arugyan ti ag salaysay. Pasensya ka na bakit? Awanak ti itisibay mo into nagpasngay ka. Ay, wan nga rod lakay. Sana pala tadamot ni mama. Isunti mang kadwakan ka. Amo ka di nakabaybayan. Wanin anyapay nga rod ti mabalin ko, kat panawan nakmat. Panawan ka para iti masakbayan to dagiti agbalin nga anak ta. Ken may sa, ore adaywakan ka. Sikalat ti adda iti puso ken panunot ko. Bakit? Oh, talaga? Promise bakit? Texman? Pixman, mamatay man. Ay, ayatin ka unay-unay, Jenny. Dahil ako mati ka na yung imulam iti panunot mo. Agyaman nak, Arnel. Ay ayatin ka mat unay-unay. Sapay ko matadikan kag baliw. Awan to ti agbaliw, bakit? Ikarik na ita. Sika, kat siksikan to lang ti babae nga ayatek. Sika lang ti agtagi ko dito'y pusok, Jenny. Hello, baby. Daddy is here. Ay na, nakaluklog magti anak ta, bakit? Siyempre, alagang mami ko naman. Aywan kayan, bakit? Ada good news. Anya day tanak ay. Imanugot ti ospital a pagtrabahuak, iti yearly a panagbakasyon ko. Talaga, Arnel? Wen, isong agsagana ka, bakit? Ngamin, tunggal agawid ak. Sigurado ang mapalaban ka. Anya? Wena, tapno mapasaron mo na dagos ni baby. Ito ka no, baby. Oh, makita? Wen, kunana. Alam mo, Enan. Kaano nga rin ti panagbakasyon mo, Arnel? Surprise!
Ika talaga, Arnel. Mahilig ka iti sorpresa. Kanayon nakasorpresahan. Siyempre mata. Kasta ti kinapatag mo kanyak bakit? Ay, sus. Oh, Kat, manoabulan nga iti bakasyon mo, Lakay. Makabulan lang nga rod. Ay, nalakay. Saan mo alalaangan ti makabulan? Agyaman ka kit di. Tay manugot ti ospital nga agbakasyon ka iti maisa abulan. Dagiti dadduman tupay dita. Kat saan da makabakasyon? Sa bagay matkit di ha. Iso na lang. Tano nakabakasyon ha. Kasla nag-date yal daw. Siyempre, nakatambay ka laang ditoy. Iso akas lang mabibiit. Ngam panagrik nam laang dayta. Oo nga ron. Iso nga umay ka man bakit? Ta ipapas ko ti iliw ko kun ka. At the good news ko kan ka Lakay. Anya dahi ta bakit? Masikuhan. Pagpaiso? Wen, jak nagpinulan. Iso anangalak iti pregnancy test. Dayjay, naamwak anakargaan ng manin. Ay na, nagsayat no kasta bakit? Talaga na parabor ti Diyos kadata. Wen nga rod Lakay. Ket day tati kanayon ko apagyamyamanan ken ka. Kasla kayat kumanan ti agbakasyon no kastoy laheng. Sigawan. Agpatulong ka kada mama ang mga aware ka ni Nathan. Iti kasta, saan ka marigatan? Nang runa, tamasikog ka manen. Wen, awan rumbang apagdanagam Lakay. Saan pa'y matadakkel ti tiyan ko? Iso ka ba ulak pa'y nga awiran ni Nathan? Sige, umawag ak tumanan ninton rabi. Nagsubli ako ni ti Jutik. Itaydak pa'y ngamin nga awagan. Taado ti pasyente mi ita. Sige Lakay, kat agan-anad ka titawan. Di mo baybay antibagim. Wen, awan rumbang nga pagdanagam kanya. Kabalak ti bagik, bakit? Sige, bye! Arnel, Lakay. Apay bakit? 16 titawan ni Nathan. Agkin say matan ni Nicole iti umay abulan. Dadakkelan dagiti anak ta. Adu matan dagiti binangon ta negosyo. Malaksid iti dayta. Adda pa yung nagatang taatalon kanyugan. Panagkunakit umdas mat siguron dagita amang biag kada tayo, Lakay. Iso ano mabalin, uray saan ka kuman ngagsubli jay Saudi. Anday ta ka manan bakit? Di ba't napagsaritaan tanday ta abanag? Arnel, Maudin da ito yung ipapan ko iya Saudi. Promise. Agfurugudak to niti sumaraw na panagbakasyon ko. ay, no namin anumon nga imbaga dayt na. Ang aging gait na, di mo pa'y tinutungpal. Kastaya. Mala, talaga maudin da ito bakit? Promise. Talagang agfurugudak ko niti sumaraw na panagawit ko. Abag gusto. Malpas tumot din ti kontrata kay Saudi. Jak to nagrin nyo. Iti kasta. Agdeden na tayo kadag iti ubing. Ay, talaga ang nagbiit ti panawan. Talo at awan gaya man tinapalabas. Manipod nagpasaudi ni Arnel. Kanayon abisi. Iso asaan mi una yan ang makasarsarita kadag iti ubing. No tiyak agbitot. Dandanin malpas ti kontrata na. Saan mat ngaminan ang nagbakbakasyon. Tamasayangan ka no iti busbusan na. Ay, aguray ka. Kasangay na matgaya man iti umay alawas. Ay na. Saan nga mawawag Ay sus. Nalabit a sorpresaan na kami mananday dyan. Ay tinasayaan.
agpatulong nga kadagiti anak ko. Awagak mo tanipag ko. Itikas na. Adda kadwak amang plano para iti birthday surprise mi iti asawa. Aday ta, mami. Nakasagana aminan para iti pa-birthday party tayo ka ni daddy. Wan iho, maragsakan lakit di daychay. Numakita na tiin sagana tayo para kan ko na. Aywan, tay lechon nga nga in-order ko. Awan pa'y ka din. Undawi ka nung tiritson manang, imawag itay. Nalabit nga si Daganday jay. Nasayaat nga rod no kasta ading ko. Nathan iho. Mami, Pakialam man bi iti pitakak iti silet ko. Mangala ka iti pagbayad tayo iti lechon. sige mami. Manang Jenny, Oh, apay John. sumangpot nga ta ni Manong Arnel. Masigurado ka kasta ading ko. Pag ko na manang, Saan ngamin ngay mauawag? Saan ang nagparparik na apulos? Kadyak makontak ti number na. Kas di akanayon ti aramiden na. Nupaawid din dito Pilipinas. sa bagay, talaga ang mahilig ngamin amang sorpresa dahil di akabsat mi manang. Naku namon, Joan. Iso nga amok nga irana na ti panagawid na iti mismo akasangay na. Ada nagsardeng alugan iti batog. Aywan, ang mga nutiritson daytan manang. Nalabit akas na. Sige, ituloy mo latan ti aramidam. Ta siya akong ti mapanmang kita. Sige manang. Duamat alugan ti nagsaruno asim mangpan. Lukatak ti cake. Lugan mo ti pulis ti simmaruno pay asim mangpan. Adda lalaki arimar iti kotse. Nimot Manong Arnold. Juan. Tikabsat ni Arnel nga addamat laeng ijay Saudi. Umasidagan dito eh. Jenny, Manong Arnold? siya nga Rodi pa. Ay na imbag man ta nakaawid ka mat bayaw. Ni Arnel kaduam ka di? Wan. Sa dino tayan ti asawak Manong. Kunaktupay kat amang sorpresa maninday kay. Ang apay nga adda kadwayo a pulis, kandwa mo tilugan nyo. Apay, saan kayo kadian nagkalugan kini kabagis mo, Manong? Anya ka di maninday to'y apakulot ni asawak. Jenny, di ka ko mamakmaklat. Pagkalmaam la ko matirignam. Ni, apay, Manong Arnold? Denggan na ka di ko. Denggan manasaya ti bagakan ka. Pati biram ko matipakin akin ang ibag. Ikag pa bakit tilidaya marikrik na. Apay ati asawak pa'y tinakapasamakan ti kastoy, Manong. Apay! Jenny, Awan mat tinadagdaka mat nangadagayam rikrik na. pagkurakit talaga ngayong gagara ng ilimad kada tayo. Di may papanit ti sakit na. Naladawan, hindi mabuan na iti doktor. Stage 4 gaya mo ti sakit na a blood cancer. Unay matlakit din ti kastoy agasat ti asawa. Kunak no surpresaan da kami iti mismo nga aldaw ti kasangay na. Ngamda kami matgayam ti masurpresa. Nagsakit. Nagsaam ti kastoy na pasamakan ka, Arnel. Arnel, asawa. Apay, pinanawan da kami
Kasano kami palitan kadagiti anak. Ipag-kalma ka lang. Pag-asim. Anya na, Jay. Ay na, Apog! Naitaan, nagring ka! Ah. Apa yan? Agan anukan, Apog! Naitaan! Hoy, Naitaan! Naitaan! Naitaan, anak ko! Diyos ko! Tarabayong kumadanak ko! Di mo ko mabaybayan! Ang-asim ka di ako! Ispalam ti anak ko! Diyos ko! Gusto ko man ta pa nagsangsangit mo manang Jenny. Kita mo, limlim talagang dagiti matam, gapo iti kasasangit mo. Tinasaya at agawit ka pa ilaan mo. Siyak pa ilang timang bantay ka ni Nathan. Inton bigatan ti tabon ni Manong Arnel. Iswanas ka nagpapigsa ka. Apay akastoy matan, di mapaspasamak iti pamilya. Apay. Manang, Natay iti blood cancer ti asawa. Ito, ang ngangabit matibiyag ti anak ko, gapo iti leukemia. Kati nasakit. Adang iti stage 4 ti sakit ti anak ko. Unay matan ti kastoy agasgasat dagiti agamak. Unay yan, Diyos ko. Manang Jenny. Nagsakit akit kita ti kastoy agasasahan ni Nathan. Nagsakit. Huston Manang. Apay nga isupay tinadaan iti kasta sakit. Siyak lakuman. Siyak lakuman, Diyos ko. Mami, Nathan, anak. kas na marigatan ako umangis. Ha? Mabit lang ang tayabak ti doktor, anak. Saan? Di nakpanawag. Please. Tsak sa nagbayag. Nathan, anak. Di ka kumamit ang sawi, di kas na pang-aasim. Di mo ibatbati ni Mami, Wen. Lumaban ka, anak ko. At dalaan ni Mami dito, eh. Mami, Ingat nga to na dagiti mo na. Akas ladagaw ang atan na. Nathan. Saan, Arnel? Saan? Pangasim ta di mo kumamat ikuyog ti anak na. Maasi ka. Saan? Saan, Nathan, anak ko? Nathan! Kaitabtabon lang ti asawa. Ngamita, malamlamayan manen ti anak ko. Unay matan ti kastoyan na pasama. Amo ka na rigat. Yung masapol maglunan tayo ti amin. Talaga siguro. Ngaging galangan di tatin ti Diyos. Abiyang da Arnel ka Nathan.
Ngam apay adagiti pay agamak tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Nalabit nga teras. Doa pa yan napasamak amin dagitoy. Talaga iti Diyos. Di ka mawalan ni tinamnama. Amok nga na napimpintas apiano na parakan ka. Laglagi pa nga dapay ni Nicole. Isuarong pag nalang agbalin ka natin. Uwan nga paiso. Sa dino ti ayan ni Nicole. Awan ti rumba nga pagdanagam kan ko na. At dahil tinatalga na ka sa saad ni Nicole. Tinasayad. Iturog mo pa tapno makainan na ka. Da kami pa lang di makamo dito Kumusta kayo ni Pag? Ni Nicole, kumusta matan? Kaasi ti Apo, nasayaat kami madlatan. Oh, kunak no nagsubli kan ijay Saudi manong. Kinapudno na agpamanila kitan. Intun bigat nga minan ti flight ko. Di magasak labiit, tao may kay kumustahin nga gina. Kasta ka di manong. Wani Pag. Amom, maragsa ka na ka makakita iti kasta lang amita. Agsubsublin ti sigod aganaygay mo. Sana nakas ka dagiti napalpalabas nga aldaw. Wen abayaw, naamiris ko ngamin. Asanak arumbang agpailuyos iti nakaro aliday. Ngamin, mabaybay akmatan ni Nicole. Masapul nga agbalinak anatibkar para iti anak ko. Nagrigat. Nagsaam tinapasamak kadagiti akamak. Ngamnaskan nga awatak. Amok apan nubok laang ti Diyos dagiti kanya. Puno day tayo Pag. Kat mamatya nga danapimpintas sa plano na para kan ka. Kayan para iti anak mo. Amok adi na kay baybayan ti Diyos. Iso di yung arudliwayan ti kumararagkan ko na. Wan bayaw. Kat agyaman akunay gapu iti kanayon akadam iti sibay mikin ni Nicole. Sika tinangan andingay kan nangasasikaso kada kami. Manipod pimusay ni Arnel. Ita, agsubli ka ni Jay Saudi. Kailiw da kayon tulakit, di bayaw? Di agdanag. Taka na yung nagtuti umawag ka na kayo ka ni Nicole, Ipag. Agyaman bayaw. Agan-anad kanto ko maijaywan. Di mo baybay antibagim. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay kan ka. Manong Arnold. Kastaman kasaem tinagbalin apadas ko, Miss F. Jak amo idino kasanok amalasatan. Nalaos aliday tinang balkot kanyak. Manumat abulan alinaklak am ko ti saem. Ngami dinakitak ti anak ko, kaslaak na riing itinabayag apan nakaiturog ko. Inkarigatak ti bimangon, ket si titibker asinangok dagiti pannubok iti biyag. Ngam uray kasano ti ayat kong agserbi iti Diyos, isumet ti ayat na amang mangted kadagiti pannubok kanyak. No apay anakunak ti kastoy, kayat ko apadaanan nyo ti may kadwa apaset ti surat ko. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibasa ken panangyornos, para iti pannakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Makipagrik na kami iti napasamak iti asawa, ken anak mo pagayam ko. Mariknak ti saem ken dagensen iti barukong mo, kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Ket kablaawan ka,
ngamin nabailam nga inlasat amin dagita. Amok apan nubok laang ti Diyos day taken ka, ket patsyak amagunod mun tumatlaang tiragsak ken ginawa, kas gungunam kadagiti rigat a naglabasam. Alakastan pagayam Jenny, padaanan mi ti may kadwa apasat ti surat mo pagayam ko. Ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apasat ti pakasaritaan, ti biag ni pagayam tayo a Jenny. Iti umuna apasat ti surat ni Jenny, intay na amuan ti panagayan ayat da ka ni Arnel ijay Saudi. Ngam gapo taadda dagiti lintag a maiparit iti relasyon sa jay, nagawid da ditoy Pilipinas, kat ditoy da ang nagkalaysa. Nagsubli ni Arnel ijay Saudi, kat nabati dito'y Pilipinas ni Jenny. Tinawan ti panagbakasyon ni Arnel, kat naaddaan da iti dua nga anak. Iti 10 atawon a panagtrabaho ni Arnel iti Balasiw taaw, adumet dagiti naipundar da, ket nakabangon da pay iti negosyo nga isu ti pagtataudan ti pagbiaganda. Kanayon a sorpresaan ni Arnel ti pamilyana nang runa no kasjay nga agaw-awid manipod Saudi. Isu nga itinaminsan adina iaawag ti ammo ni Jenny ket sorpresaan manen daytoy ti asawa na gapo ta kasangay idi ni Arnel. Ngaman niya na panakakigtot ni Jenny gapo ta bangkay metten asimmangpet ti asawa na. Naamuan an naadaan daytoy iti sakit ngem di na inpakpakaammo iti pamilyana. Kabayatan ti panakalamay ti asawa na ospital met ti inauna nga anak da. Agingga nga insubli matlaang daytoy ti biag na. Iti nalawag asarita, nagsaruno anapukaw, dagiti dua nga ipatpatag na iti biag. Ti bayaw na ani Arnold tinangan andingay kadakwada nga agina, manipod pan nakapukaw ti asawa na ken ti inauna nga anak na. Nagsubli ni Arnold iti Saudi tapno agtrabaho. Ngem nagkari daytoy nga oray adda iti adayo ket saan a mapugsat ti komunikasyon da ken ni Jenny. Hintay nga ro dandanggan ti may kadwa apasat ti surat ni Jenny. Makatawan kalpasan ti napasamak iti pamilyana. Oh, hello Manong Arnold. Kumusta ka matditan? Kumusta nga iti trabaho? Medyo nabayag adi ka imawag ha. Makumikom kan sakit di. Wala ro, Jenny. Among mantan, kanayon nga ito ti tao dito ospital. Saan kami amaw-awanan iti pasyente? Manong Arnold. Apaya kas lalimitay ka. At nakadima di na ipagag, Jenny. Ha? Ay, ikwa. Awan, Manong. Awan. Mamukon. Pasensya ka, Nuan. Sigurado nalagit mo manan ni Arnel. Kapo kadagitin baga. Sorry, ha. Jack gagara ti pan nakaipalagip ti kapsat ko. Awan rumbang nga ikidawam iti pasensya, Manong. Maipalagip laang ngamin kanyak tinapalabas. Nang runa kat agpada kayo iti pagtrab-trabahuan iti day ti Arnel. Kastoy matlaang nga oras idi ti kanayon na nga iaawag kada kami. Tanda ni kaya man ti death anniversary na. Wen Manong, agpalwalo kaming to kas panang lagip kan kwa na iti day tangaal daw. Una, di kagtanag tatumulong ang iti magastos. Mangipawita iti busbusan niyo. Ay na, saanin Manong Arnold? Insaga na akon daytoy, iso nga oray di kan mangkad. Saanin ko nakmat. Igatang muntulatan iti pasalubong mo kada kami inton agawid ka. Ha? Una nga rod. Anya ti kayat mo pasalubong. Si kantulatan ti agpili, Manong. Kan may sa, adaman kan awan pasalubong mo. Tinapatag, nasalunat ka nga agawid. Mami, mapana ko nag-eskwela. Adda ka din ti school service mo, anak. Wen mami, apay, di yun ang kat no itay pa'y ngagbusbusi na iti ruwar ti gate. Ay, kasta aya.
Ay na, Jack matan na anak ko. Kasarsaritak ngamin iti cellphone ni Uncle mo nga Arnold. No kasta, imawag man na ni Uncle Arnold, Mami? Wen, kaawawag na lang itay. Kaano nga'y kano ti panagawid na? Ah, mabayag pa'y anak ko. Apay ka di. Ibagam ta igatangan nak iti ado apasalubong. Ah, sige. Ibagak to inton umawag manan ni Uncle mo. Ala, ingka nga rudan. Tani, urayan na kanti service mo, anak ko. Sige, Mami. Bye! O sige anak, agan-anad ka, wan? Hello, ma'am. Da kayo kaditina ni Nicole? Wan sir, apay ka di. Umay kayo kumadagos dito ospital. Naawanan ngamin itipuot ni Nicole. Iso ngayon taray may adagos dito ospital. Madama na tamtamingin dagiti doktor ti anak yo, ma'am. Ano niya? May bag nga oras mo, misis. Siga ka dito, inati pasyente. Oo, Dok. Siyak nga rod. Kumusta ti anak ko? Kadingitak may baga, misis. Agam anda sakit ti anak iyo, leukemia. Katatan da iti stage 1. Ano? Kat masapol nga agpa-chemotherapy ti anak iyo, itatanasa pa pa eh. Diyos ko. Mawatak ti marikreg na iyo, misis. Agam naskan nga agbalin kayo, anatikar. Masapol nga si kaswanyo, dagiti masapol na para iti panagkemo na. Sige, doktor. Pangaasiyo taramidan nyo amin na pamuspusan. Tapno maispal ti anak ko. Mami. Nicole, iha. Amo, Mami. Saan akong amabutang? Mabutang iti anya, anak ko. Mabutang agmay-may sa Mami. Ha? Saan ka ngamin nga agmay-may sa anak ko? At dalaang ni Mami iti sipay mo. Ala, maturog ka nuhan. Itikas na pumigsa ka. Mami. Anya day tiyay anak ko. Adda ka di kayat mo akanan. Anya ti kayat mo. Ibagam lang ang talaan ni Mami. Di ka ko maagungungat no sumurot akon kadadadi kan manong, wan. Anya. Nicole, iha. Di ka kumamatag sa iti kasta. Pangasim. Apay, kayat mo ka di analiday ni Mami. Joke lang, Mami. Nicole, anak ko. Sige, tamaturog akon. Makaturturog ako na yun, Mami. Di nakpanpanawan, wan. Tapno jak sumurot kadadadi kan manong. Jenny, Manong Arnold. nagawidak adagos. Gaputa inyawag ni nanang tinapasamak ka ni Nicole. Agyaman ak manong. Agyaman ak iti kanayon akaaddam iti sibay ko. Nang ron ano kastoy amalmaldayak. Awanan yaman na. Sakbayan na uyos ti biyag da iti Arnel. Nagkariyakan ko na. Asaan kayo ay baybayan. Tungpalag nga rod day tangain karik iti kapsat ko. Manong Arnold. Ala, agawit ka pa ilay di balayo. Ika maturog. Iti kasta makainan na ka. Siya akong di makaamo dito'y, ha? Saan manong? Dito yakla. Diyak mabalin ang panawan ti anak ko. Dito yakla ang sibay na. Diyos ko. Apay ati pamilyak pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay adagiti pa'y anak ko. Siyakla ko man, Diyos ko. Siyakla ko man. Anya tinagbasulakan ka. Apay nga aramidam ti kastoy kanya. Apay. Inalam lang nga rodan ti asawa. Agraman ti naon ang anak mi.
Ita, kastoy manente mo pasama kiti anak ko. Pangasim, Diyos ko. Gusto ko man. Huston, maasik ka. Jenny. Apay. Apay. Napudpud no nga da Diyos. Pagimbagam ti anak ko. Pagimbagam. Pagmilagruam. Agasam ti anak ko. Diyos ko. Jenny, kalma ka lang. Kalma ka. Pangasip. Pwede danom. Uminom ka pa eh. Makatulong dahi magkalma tinatnam. Beijing Dr. Morales to Rome 148. Beijing Dr. Anong Morales number to ti anak ko, Dayjay? 148. Rome 148. Beijing Anya ti Dr. mapaspasama. Morales. Diyos ko. Ispalam ti anak ko. Di mo ka dibaybayan ti anak ko. Diyos ko. Pangasim. Jenny, pagkalma tinatnam. Amo, sana baybayan ti Diyos ni Nicole. Oh, Diyos ko. Pakawanin nagkadagiti nagkurkurangag. Arami nag-amin na pagayatam. Basta ispalam ti anak ko. Pangasim, Diyos ko. Agpagpakaasyakan ka, Apo. Jenny, Anya ti. Saan? Nicole, anak ko. Nicole! Sana puno na ito'y. Saan? Jenny, husto ko man nagsangsangit mo. Maudin nga ang kartipan na kalamay ni Nicoleta. Awan pa'y pulos turo mo. Ato'y inyagan ka iti kanem. Mangan ka kumamat. Tatnod na pamigsam. Anong aldawan na kasta ka? Pangasim ipag. Di mo kumamot baybay ang tibagin. Abangan no niya ti mapasamakan ka. Sige lang, Manong. Sana ka mabisi. Ang Jenny. Pangasim tapanawan nagpailang dito eh. Kaya't ko nagmaymaysan. Maturog ka nuhan. Iti kasta, masapa ka nga agriing. Itulod na ka ni Mami ijay school, anak. Maturogan ni baby Nicole ko. Good night. Jenny. Di ka natagari, Manong Arnold. Maturog ni Nicole. Amangan numalukag. Di mo pigsaan ti saong. Umay ka. Ijay takusina ngagsarita. Ala, umay ka. No talaga anaskan ang maipan iti rehabilitation center ni Jenny, ay kat isungarod ti aramitan barok. Amo ka di mo baybayan ti anak ko. Ay, lumabalin la kuma asya kun ti manglakam iti laklakamon na ita. Nakakaasimot ti anak ko. Una na. Di kagdanag. Tasya kung ti makaamoy ti magastos. Ano nagiti gagayem ko asay kaya trist.
Isulat ibang taming kunkwan na. Amok nga gimbag tumat lang ni Jenny. Juan Barok, amok asan abay-bayan ti Diyos ti anak ko. Kat agyaman ak unay kan ka, Arnold. Joan ading ko, ay abamon da na ng kantatang tamangan tayon. Nakaluto akon. Ha? Oh, apayakas na unay ti panang mulagat mo kanyak. Ah, ay, kuha, awan manang. Mas dao ka siguro anya. Ha? Di ka agdanag, naimbaga kun. Manang Jenny? Kasla itaklaang ang mapagsisilpo dagiti pasamak iti biyak ko. Kaslaak na riing iti kinapudno. Ngawan gaya man ti asawak, kandag iti duwang anak ko. Manang. Nagrikat. Ngamnas ka ng aklunak ti amin. Aklunak ti nagbalin agasat ko. Uray awanan dagiti agamak. Rumbang nalaang nga ituloy ko dagbiag. Amok kan mamati ak. Nga adda na pimpintas a plano ti Diyos para kanya. Correct, manang. Kan syempre, adda kami amang ipatpatagken ka. Wanadin ko. Katagyaman ak. Gaputa saan kayo anaumaan ng tartarabay kanya. Aging ga iti panagimbag ko. Naimbag nga orasyon, Nana. Kastamot kan ka, Arnold Barok. Anyang idagita awit mo. Groceries. Grocery ko na. Wan. Para anyang idagita. Apay, nalipatan nyo ka din nga itangal daw tipan nakaipas ngayon. Ha? Nasdawak nga rod tanasapa nga umawawag ni Jenny. Kuna nasunduag ka no, tamapan kami agpalengke ka naggrocery. Ngam kinunak nga oray siya kon. Agluto tayo ka no, kas pang celebrar tayo iti kasa ngayon, Nana. Oh, ada ka gaya man, Arnold. Anyang iti kukuin nyo di tayong tinidaw. Umunag kayo na. Wan nga rod. Ninanang tumot nga minta di nakpaster kan. Mala, sumragkan Barok. Agyamanak iti amin a sakripisyo kan tulong nga impay mo, Arnold. Saan lang ang apara kanya? Nudikat iti si bubukal a pamilya. Anday ta ka manan. Awan anya man ako nagmet. Kin may isa pakaragsakak ti tumulong. Amumat no kasano ti panagayat ko kan kasan ka di. Arnold. Saan tamat siguro apakabasulan ti panaginayat ta. Amo ka maawatan na tatikabsat ko. Kin may isa, tao talag mata makarik na iti ayat. No kayat mo agad agkalaysatan. Iti kasta agbalin aligal ti panagden nata. Juan Arnold. Kadyak tupulos mo mga agyaman kan ka. Manipod ita, iyawat kon ti amin kan ka. Si kan ti agtagi ko ay ti pusok. Kat namnamaam apagserbihan ka. Aging gatong palbiyak ko. Ay ayatan ka unay, Arnold. Agyamanak, Jenny. Ikarik nga ipatag ka iti nalablabas pa'y. Ngem panang ipatag ko iti bagig. Ay ayatan ka mat unay-unay. When Miss F, dandani na pukaw ko tilimbong ti panunot ko kadagiti na pasamak. Agasamet ta nagsasaro no apimusay dagiti ipatpatag ko iti biag. Dandani jak na ilasat ket nagpaabakak iti liday. Dua atawan met idi ti panangaram ni Arnold kanyak manipod na karwarak iti rehab.
Pinalpaliiw ko pa'y ngamin idi ti bagik, idinalpas ti innam abulan a panagpaagas ko. Kat kaasi ti Apo, naan-anay meten ti panagimbag ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Arnold, kat ita adan dua nga anak mi. Adda kami ita dito'y New Zealand, ta dito'y meten ti ayan ti trabaho mi nga agasawa. Ti amok idi kat sa anak kon nga agragsak pay. Ti amok idi kat sa anak kon ang maadaan pay iti naragsak a pamilya. Ngam nagbidutak, ngamin iti likodan ti saem ken rigat a naglabasak, si papan nakkelak a mangibaga, a naragsakak ita iti pamilya a binukalmi ken ni Arnold. Ngam oray no kasta, agtaltali na adlat ta iti puso ken panunot ko ti immuna a pamilyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Jenny. Ken ka pagayam, Jenny. Toy pakasaritaan ti biag mo kat maysa kadagiti makapaneknek at talaga anabilag ti plano ti Diyos ngem kadagiti plano tayo ditoy abiyag. Ket awan imposible iti Diyos anamarswa. Mariknak ti saem, mariknak ti sakit kabayatan ti panangbasak ditoy surat mo. Ket kablaawan ka, gaputan na ilasat mo amin dagita apan nubok ti biag mo. Mangipanaknak nga oray kasano kapuskol ti ulep amang balkot iti init, rumkas tulat ta tilawag amang silaw iti nasipnget alobong. Isu nga ditay kumamaawanan iti namnama. Uray kasano kadagsen ken kinarigat ti intay pagdaldalanan apan nubok, ditay umibat nga agkararag ken ni Apo Dios. Ngamin, isu ti dalan, kinapudno ken biag. Alakastan pagayam, Jenny, ket pagyamanak unay, ting ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat, ti intay ibasa, ken ikan biag, dito'y laeng programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy apakasaritaan, ket impatulod ni pagayam tayo a Dennis, Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan a Dennis. Tubuak ti La Union. Ngem iti agdama ket addaak ita ditoy Macau. Naamamok ni Jackie iti balay pagiinuman. Sigun kenkwana kasinsina da kano idi iti nobyo na isu anapan nagpalpaliwa daytoy iti kasjay a lugar. Nagis istorya kami nga rod kabayatan ti panaginom mi. Inanandingay ko idi iti saem a pagdaldalanan na. Inalak ti cellphone number na ket inala namet ti cellphone number ko. Gapot agpada kami idin a nakainom, saan min analapdan ti bara ti bagimi, ket nailawan kami. Ngem kalpasan day di arabii, kinuna ni Jackie kanyak, nga awan rumbeng a pagdanagak, ngamin, safe kano daytoy iti mabalin a panagsikog na. Kano bilang man agbunga ti napasamak kada kami, ket dinanto kano ikamat daytoy kanyak. Madamamet idi ti panangipagnak kadagiti papeles ko nga agpa-Saudi. Duwalangan alawas ti urayak idi sakbay ti ipapanaw ko, ngem naklaatak gaputa kastoy meten dagiti pasamak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Hello? Ni Dennis ka di dayto eh? Siya nga ron. Apay, asino da ito eh? Dennis, siyak dayto eh. Ni Jackie. Jackie? Juan, kidawag ko mati pa nagsarak ka. At danapatid nga ibagakan ka. Una. Kaano, ken sa dino ti pagkitaan ta, Jackie? Numabalin kat ita ko man, Dennis. Sige. I-text ko kan ka ti lugar a pagkitaan ka. Okay. Dennis, masikugak. Anya? Nagbunga ti pan nakailawan ta. Naamon ni tatang ko ang masikugak. Ket kas na unay apungput na.
Anya? Kinapod nun. Kaya dumakal ti apo ka bastardaw. Isungay kalay sa ti anak ko, Denise. Ha? Pasensya ka no, Jack, imbaga ti panangikuyog ko kinitatang. Ang Jackie, di mo... Pangaasim, Dennis. Di ka ko managkadkad. Ang mga noon niya pa'y ti aramitan ni tatangkan ka. Ha? Awanan ti ado pa asaw, Denise. Ikasar mo ti anak ko. No di mo kaya't nga dadaga sa mapasamakan ka. Inton bigatan ti papan ko iti Manila. Ijay kun nga orayan ti flight ko iti sumarunong aldaw. Agan nanad ka kumanito Wan. Di mo baybayan ti bagim. Wan, di nakapakadanagan, Dennis. Si kakit di ati agan anad ijay. Nang runa kat adakan ton iti adayo. Awan rong mga pagdanagam kanyak. Kabailak ti bagik. Agyamanak iti panangikalay sam kanyak. Iti likodan ti panangibagak adikan ton riribukan. No bilang agbunga tinapasamak ka data. Ha? Amom ka di amanipod day di arabi. Kat si ka akanayon ti aday ti panunot ko. Mabainak laang amang i-text kan mangawag kan ka. Ngam idi na amwak ama si kugak. Diya kun nagpangadwaan na ngawag kan ka. Awan pa rin ko iti dayta. Kinapudno na. Kastamat la kanyak. Kanayon ko ang malagip tinapasamak ka data. Ken may sa rumbang na lang ba't nga itungpal ka. Ngamin, Jack mo't paglibakan tinapasamak. Kat day talaunay ti pagyamanak, Dennis. Sapay ko matadikan to agbali. No siya, awan ti rumbang apagdanagam kanya kunak manen. Uray kastoy abiglan. O no, sana napakpakadandag iti pasamak. Nang runa ti panagkalay sata. Amok, ken mamatiak, amasursurutan tumit lang ayatan titunggal maysa. Nang runa, ket addanton anak ta. Dennis. Sana bale, tadamot cellphone. Uray ka sanong ti kinabisit ha. Ikarigatan talat ta kumadag kinuntak. Iti kasta, agtali na iti komunikasyon ta. Uwan kat agsingsingpet kanto ko maijay. Kanayon mo kumaalaglagipan nga addan asawam. Kat dandanikan agbalin nga ama. Wala, uray si kamat. Agsingsingpot kamat ditoy. Laglagi pa nga damot asawam iji abroad. Nga agtrab-trabaho para kada kayong nga gina. Kaano ka manen nga agpawit, Dennis? Ne, ket no kay pawpawit ko lang matkan ka. Una, ngam na ibusan. Manumat laang ngay timpawit mo. No adda extra akwartam dita, mangipawit ka pay laang, tani awanin allowance ko. Anya ngay kumati extra akwartak. Ket ipawpawit ko mat amin kan kati sweldok. Ay kat itis kitaram Umutang ka pay laang kadagiti katrabahuam. Amumat amasapol ko ti kwarta. Nang runa itatadandanin ti panagpas ngay ko. Sige, padasag ti bumulod iti katrabahwak. No damay pabulod da. Sige, katagyaman na. Ipawit mo adagos no adda mautang mo, Wan? Wen bakit? Ito lang nga mariknak ti banog ko. Ay, nagsasarunumot ngayon ti panag-overtime ko. Alas 10 pa'y gaya man iti rabi eh. Napupuutan ng ti oras Tida sayat, agawit akon. Iti kasta makay na nakakpay. Masapak man na nasumrak intong bigat.
Ada nag-message. Niruli kabsat ni Jackie ah. Hello bayaw. Kumusta kan? Amangan no da kwartam ama balin ama utang bayaw. Imbagla apaggatang ko itigatas kandaya to'y anak ko. Jakpay ngamin nakastruk iti trabaho. Bayadan kanto inton makaswildo ak bayaw. Una yan. Tiamudan sa gatado ti kwartak. Tidak amo ti regrigat ko dito yung agtrab-trabaho. Replyak. Pasensya kan bayaw. Ngem awan mabatbati asweldo. Ipaw-paw it ko amin kanimanang mo. Ngem ipadas mo ti mangibaga kan kuana parang ada may papulot na. Aday ta. Naisend ko. Nagpartak mo na nag-reply. Awan pa'y sir-sirbim nga adda dita abroad. Di ka pa'y makatulong. Unay maten. Baybayakon. Diya akong replyan. Apay ngay adi ka agpaw iton, Dennis. Katno kay pawpawit ko lang hindi na panabulan. Mano lang ang mat ngay dayjay. Kurang pay apang gatas ti anak mo. Nag-abroad ka pay laang nga rod no basit mat ti ipawpawit mo. Jackie. Awan ser-serbim nga ama. Di mo mat gayam maitot ti kasapulan ti anak mo. Di mo mat ammo ti obligasyon mo. Pagbababawyak ti pandaki ka laysakyan ka. Hello? Inidog na maten. Una yun ti asawak. Nagsasakit dagiti isaw-sawang na asaw. Tinasakit. Naganak gaya man. Ngam di da pa yung bagbaga kanya. Di da man lang nagisend iti uray may sala ko ma-picture ti anak mi. Ay, unay matin, Diyos ko. Apay ngay. Idi na minsan pa lang aldaw akong kontakag ni Jackie. Ngam di na sungsung batan dagiti chat ka na awag ko kung kuana. Ni Nanang ti umawawag. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Imbag man ta nakaawag kayo. Kasi ti apo, nasaya at kami matanak ko. Saan ka kuman nga awagan? Tadyak kayat amasinga ka kabayatan ti panaginanam. Angam ne, kakaasi mo to'y anak mo. Anyat ka tiyo asawan, Nanang. Ay na, 5 aldawon asaan anagawid ni Jackie. Imbati na ti anak yu dito'y balay. Nga awan man laeng kunanamot amang ibati ti igatang ni itigatas ti ubain. Anya? Napanan na ka no? Kinapay asaan ang nagpakada-kada kayo? Saan ang nagpakada? Basta pimanaw latan akas laaso. Kat no dinakpay kasarsarita ti asawa manak ko. Labsa-labsan naklatan dito'y balay no kwa. Hala, bayan nyo pa lang, Nanang. Kasarita to ni Jackie, apaman ang makontak ko. Ay na anak ko, amok tirigrigat mo dita abroad. Diyak ko makayat nga ibagada gito ikan ka. Agam maasya anak una yan kan ka kanti anak mo. Ibagbagak lahang tipod no. Kat addakan kan amang paliiw iti asawam. Sige, Nanang. Aramida, timbagayo. Hello, Dennis. Lakay. Pasensya kan ano, itaak lang ang anak awag. Nagpaili ak ngamin. Kitjak matan na sangsangot yung nag-cellphone. Napanak nagbirok iti mabalin ko apagdagusan. Jak ngaminan kayat ti makikabalay kininanang mo. Anya? Aywan gayam, mangipawit ka maning iti allowance mi kini baby. Awanin gatas kan diaper na. Sige. Agpawitak to adagos, apaman na makasweldo ak. Agyaman naklakay. I love you. Ayan nga ni baby. Amangan no mabalin nga ipakita mat baba ni ti video call. I-on mo ti video ti cellphone mo. Tap na makitak mat. Naka-audio call ka lang amin. Ay ikwala kay. Adaak ngamin ita dito'y computer shop. Jak mo ako dyan di camera dito eh. Anya?
Apay nga da ka dita. Kunak mano adda ka iji balay. Asino nga iti mangbantay iti anak ta. Kin ayan ti cellphone mo. Apay asaan nga iso ti usaram. Apay ay anagado sa lutsud mo, Dennis. Ah, Basta mangipawid ka. Iti kasta, at allowance mo iti anak mo. Sige, bye. mabit lang. Hello? Una yung ti asawa. Sabalin sa daytoy na. Agsasaro mo ti message ko. Kita man. Limot Jackie. Lakay. Naka-ICU ni baby. Jack amo ti aramidak. Awan apulos kwartak. Ado ti agas amasapol amagatang. Mangipaw it ka adagos. Pingatan. Anya tinapasamak iti anak ko. Awagak man. Di naman sumbatan. Reply aklatan. Sige, bakit? Mangipaw itak adagos. Kasaritak ti driver mi ta ison ti ibaon ko. Addaak ngamin iti trabaho ket jak mabalin ti rumwar. Ngem anya kadi tinapasamak iti anak ta. Isin ko na. Agpaw ikamanan, Dennis. Anya? Sigon ka dagiti doktor amang tamtaming iti anak ta. Masapul ka no ama operaan adagos ni baby. Gapoy ti sakit alaklak amon na ita. Anya ngamin ti sakit na aya. Ang kwa, nalipata kong timbaga ti doktor. Basta mangipaw ikan. Itikas na, at dagastusan ti anak mo. Ag video call taman. Itikas ta. Makitak ti anak ko. Ay, kwa. Inindap namanan. Jack makunta ka na. Sabalin da ito yung nagparparik na kanya ka. Tinasayat. Awagak ni nanang. Ay na anak ko, saan ama sakit ti anak mo? Luklukon na kalaang ni Jackie. Anya? No di ka mamati kanyak nga inam. Agdamag ka kadagiti makaamamukin ni Jackie. Iti kasta, maamuam dagiti aramidan na. Nabayagan nga ipagbagakan ka. Angam kasladinak mat ngamin patpatyan. Isakit mo mat di asawam. Saan mat nga iti isakit nanang? Jack lakayat nga agrikyer kami. Amuyo mat nga daak dito adayo. Jack kayat nga isupay ti pampanunutak ti panagapami. Wan, ngam di ka kumaagbalin a bulsak. Pangaasim anak ko. Agsasaro naman ang ti message ko. Nimat anti Susan nga ikit ni Jackie ti nag-message. Nagatidog pa iti mensahe na. Basahan man. Hello, Dennis Barok. Jack kumakaya ti makibiyang iti isyo yo nga agasawa. Ngem aglablabosen ni Jackie. Saan apudno nga adda iti ospital ti anak yo? Kinapudno na adda kaliblib in ita ni Jackie. Ket masikog na itoy. Kukwartaan da kalaeng iti lalaki na. Jakon kabailan nga ilimad. Makonsensya ak unayan parok. Sinaamon ti kaanakak. Lipatemon barok. Sana po na ito eh. Sana. Hello lakay. Agpaw ita kumamanan. Awanen allowance mi iti anak ta. Anak ta? Wano anak yo iti lalakim? Ne, anya ka din day ngay bagbagam, Dennis. Tunggal umawag ka. Kwarta ti bagbagam. Pau-pau-itan kamat. Amin akid daw mo. Itad ko. Umutangak pa yan. Tapno laang maipaay ko tikid-kid dawam. Ngamlip-liputan nakgayam. Anya lipliputan ngay bagbagam, Dennis. Awan kinapudno na dagita ngay bagbagam.
Sika lang ang tilalaki iti biyag ko. Mamati ka kumakanya. Di kan aglibak, Jackie. Amok amin ang tikalukwan nga raramidan. Dennis, siyak ti asawam. Siyak nga rod ko masipatyam. Di ka kumamamat pati ka dagiti sayang gusan laang. Awan kinapudno amin dagita impadamagdaken ka. Jack kayat amadadaal ti binukil ko a pamilya. Jack kayat nga awan ina mabangunan ti anak ta. Iso apakawanan ka. Kat pangasim ta agawid ka ni Jibalay. Lipatag amin nga inaramid mo, basta agbalbaliw kan. Kwa, Dennis. Mangipaw itak iti pagpunam nga agnegosyo. Iti kasta, adda pa ka kumikumam. Kasaritak ni nanang, tatulungan na kaamangaywan iti anak ta. Kabayatan ti panagnegosyo. Anyo na gito'y aladawan. Kita't man, nakatagmat ka ni Jackie. Ladawan ti lalaki. Andito lang ako. Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Mahal na mahal kita at ang magiging anak natin. Excited na ako maging tatay. Bukasta, agdundan na dapay lang. Dagiti awanan pa rin. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanyak. Anya tinagbasbasulak launay kan ka, Jackie. Apay! Nagsakit! Nagsakit! Dennis, anak ko, patipkaram ko matipakinakam mo. Di mo itulok nga abakan nakatigura kan liday amarikrik na mita. Nanang, Panunutom di anak mo. Isu ti pagbalinam nga inspirasyon mo. Iti kasta, makatrabaho ka na imbag, anak ko. nagsakit nanang. Kasladya kabalan. Apay ang naaramid ti asawak ti kastoy. Apay! Diyak mo't nagkurang nga ng ted kadagiti ka sa pulanda. Apay, akastoy tinapasamak. Kanya launay tinagkurang kaya nanang. Awan tinagkurangam, anak ko. Talagakit di agatal daya babae. Saan ang makontentukan ka? Iso ang nagbirok iti sa bali alalaki. Nanang. Talaga na po school mo tirupa man niya. At dapay laganas mo nga umawag itilikod ang tinaramid mo apan ang loko kanyak. Ikang ka lang arudin iti gundaway tapno agbaliw ka. Kat urnusan ta ti amin ngam talaga gayam anatangken ti ulom. Awan pusom, Jackie. Awan asim. Pagawanan nak, Dennis. Ngam ay ayatak ni Ronnie. Kat jak kabailan ti maisina kan kuana. Di ka madanagan. Bayadak amin nga impaw-paw it mo. Kat ulitak dagkid daw iti pamakawan. Di kagdanag. Ibatik kin ni nanang mo ti anak ta. Sikan ti makaam mo iti ubing. Amok adi mo baybayan ti anak ta. Masiku ka. Kat dandani kun ipas nga iti anak mi kin ni Ronnie. Agyamanak iti panagayat nga impay mo kanya. Kabayatan ti panagkadwata. Kidawak alipatan na ko. Apay. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanyang, Jackie. Nagsakit. Apay asakpay tinakapasamakan ti kastoy. Kasta ti kinapartak dagiti pasamak Miss F. No kasano ti kinapartak ti panagkalay sami, kasjay met kinapartak ti panagsinami. Idinalpas ti kontratak iji Saudi, nagawidak ket ditak anakita ken naarakop ti anak ko. Adu ti mangibagbaga akaing-ingas ko unay ti anak ko.
Ket nagasatak kano, gaputa oray kasjay tinapasamak kada kami kani Jackie, inbati na kanyak ti ubing. Aging ga ita ket nasakit paylaeng kanyak tinapasamak. Nang runa numalagip ko, dagiti kalukwan nga inararamid ni Jackie kanyak. Pamrayaklatan ti aglulwa, numalagip ko tinapalabas. Nang runa, nukasjay adamagan ti anak ko, no sadino ti ayan ita ti inana. Ninanang kulatan ti makakaammo, amangyaw awan kadagiti damdamagan ti ubing. No maminsan, adda dagiti gundaway adamdamagek ti bagik. No apay met ngamin, ano siya sino pay ti agay-ayat iti napudno, ket isupay ti malukloko. Ita, innemen ti tawan ti anak ko. Inbatik paylaeng iti poder ti inak kabayatan ti panagtrabahok ditoy Macau. Ket madama nga ilaklakad ko dagiti papeles da nga umay ditoy ayan ko. Iti kasta makapagden na kami meten nga agama. Damag ko nga adda meten dua nga anak ni Jackie ken ti kadenden na ita nga isu ti lalaki anang isinaken kuana idinagam-am mo kami. Wen Miss F. Nagsinnoblyanan da iti ex na kalpasan ti panangikalaysak ken kuana. Nagsakit, nagsaem daydi apasamak. Ket aging ga ita kasla marikrik nakpaylaeng ti sakit. Ket jak amo no aging gat kaano amalipatak ti saem nga inpaay ti babae anang lipot kanyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Dennis. Ken ka pagayam, Dennis. Dumteng tulat ta ti panawen a makalipat ka. Mariknak ti saem ken sakit iti barukong mo amang lagip iti napalabas. Ngem nagasat ka, gaputa adlakin ka ti anak mo. Italak mo amin iti Diyos ket ikararag mo at tarabayan na kayo nga agama nang runa ti anak mo, kabayatan ti panagdakkel na. Di ka agimula iti sakit tinakem, pakawanemon ni Jackie ket luktam ti pusom nga agayat manen. Sapay kuma tamasarakam ti babae amang ipatagken ka iti napudno ken agbalin amay kadwa nga ina ti anak mo. Alakastan pagayam Dennis, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti drama compilation tayo itaalawas. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin, ket sapay kuma ta itultuloy yu timang suporta kada kami, babaan ti ingkay panagdengdengeg kadagiti drama mi. Ni Apo Diyos ti addamang tarabay kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.